9 o'clock Pidgin Newsroom, we don enter for this Tuesday afternoon, 8th day for the month of October 2024. Micah Aracha, like I the news, dey enter your ear. For matters wey dey tell for this time, Lagos State government through the Ministry of Physical Planning and Urban Development, now dem don dey plan levels dem as dem don be host one summit to celebrate the World Habitat Day, wey dem dey take a package to fit make people dem sabi, create motivation and promote matters dem wey dey concern the condition of human settlement all over the world. When e be dey relate for the event, topic na engaging youth to create a better urban future. Governor Babajide Sanwo-Olu wey be dey represented by the secretary to the state government, Abimbola Salu Hundeyin, na be dey reconfirm the state levels dem to make sure say all man na dem go carry join for body and with sustainable youth involvement to fit promote urban future wey go make sense and make Lagos dey safe. Oga Governor yarn us say ogbonge urbanization wey just dey happen kpakpakpa all over the world, and with people dem wey the population dey big dey go for the state, na im dey need everybody to put levels for ground as dem don take put for the United Nations Sustainable Development Goals, SDGs 11, to fit create a better environment. More una hear as the representative of Mr. Governor take yarn for there. Rapid urbanization, housing shortages, population growth, and environmental challenges present significant hurdles. To effectively address these issues, we must harness the ingenuity of our youth, providing them with opportunities to lead and innovate. Na the voice of the secretary to the state government, Abimbola Salu Hundeyin, wey be represent Oga Governor Babajide Sanwo-Olu for that event be that. But just before she go relate, Commissioner for Physical Planning and Urban Development, Olumide Oluyinka, na im dey talk say the event na im dey waka join with Governor Babajide Sanwo-Olu administration level to fit create a safe, secure and government wey go carry all man join with am. According to am, for levels dem to fit create ogbonge environment for youth engagement, the administration na be come up with orishirishi levels o wey concern the Lateef Jakande Leadership Academy and other young people dem focus programs wey dey encourage young people to fit take ownership of the environment. Levels dem wey be tear for that event na one drama presentation and debate wey some secondary school students dem be carry for head on top matters wey concern how to take a comot social vices and build ogbonge cities wey go dey sustainable. The Shamu of Apapa local government area, Idowu Sebanjo, na im be don dey follow people dem relate for that area, make dem take proper care of themselves o, and make am ogbonge levels for their mind to fit dey go for medical checkup back to back when they need am for all healthcare centers and general hospitals. Sebanjo na im be dey yarn this one as the advice dey take throway for the health outreach wey dem be do for people dem of Apapa for free services for cervical cancer screening, prostate cancer screening, blood pressure check, blood sugar testing, HIV screening, health education, promotion screening, and general medical consultations. She yarn say the program na im dey be package to fit promote community wellness and the fitness for the people of Apapa, and also help for them to quick sabi levels dem wey dey sup for health matter. Na for there she come still dey promise o say they go organize plenty plenty more medical levels like this to take assist for the future, even as she come dey beg people dem of that local government make dem hug the opportunity of the free health screening to fit chocolate better from am. Some women wey dem be come see o, when dem be diagnose dem say dem be get precancerous cervical for the program, then dem come don refer to General Hospital Apapa. For levels dem to avoid stories at church wey dem don dey table for ground for the current monkeypox outbreak for the country, the National Primary Healthcare Development Agency, NPHCDA, na dem don carry announcement comot o say Bayelsa and Rivers State na dem go be the first to put for ground monkeypox vaccination exercise wey dem dey take target to fit delete the spread of the virus. The NPHCDA yarn say five other states na dem don put for ground wey go follow those ones like Tarata to do the matter. Director of Logistics and Health Commodities for the NPHCDA, Hawa Tese, na be dey talk say wetin make dem agree to put Bayelsa as number one and Rivers State for their back. Say na from the recent case numbers and the need to fit protect populations wey no too sabi about wetin monkeypox even fit do. Test talk say average of 631 people na dem dey expect say go dey vaccinated across the seven states with two doses of monkeypox vaccine, while buffer go come dey for 50 people dem wey dem go keep for the national in case of any kind level wey go rise from any of the states wey dem dey monitor. If you no forget, you go like remember say for August 27, United States government through im Agency for International Development na dem bin carry donation of 10,000 doses of monkeypox vaccine carry dash oga federal government to fit support their levels dem to chook mouth for the current monkeypox outbreak. The Nigeria Hydrological Services Agency, NIHSA, na dem don dey tell us say the water levels for the River Niger, people dem no need to dey worry, come dey run kitikiti katakata, because that water level for River Niger say e dey under control as we country dey prepare for flooding wey fit show everywhere. NIHSA Director General Omar Mohammed na im dey yarn this one for Abuja as e come dey chook mouth on top the important time to fit dey follow for flood preparedness levels dem wey government don dey wan give everybody. Im talk say the water levels for River Niger Basin na im bin don dey waka dey go back small small since early October, with Jebba Dam wey don dey already bring out over water as dem dey take coordinate am with operators of the Kainji Dam. E come dey reconfirmento the level of the agency say dem dey committed, no be small o, to fit dey work with the dam authorities both for national and international level so that river flooding no go shele and dey help support Nigeria socio-economic growth. Mohammed dey add join say the agency na dem go continue to dey monitor weather patterns and how water dey take enter, even as e dey beg communities for all those areas wey be say flooding fit quickly go yamutu levels for there, say make dem no sleep, come close two eyes o, but make dem open their eyes and follow all the safety guidelines wey dem don dey yarn dem already. Before we go fly comot from obodo Nigeria tories, the federal government na im bin don announce say dem dey launch their compressed natural gas e-portal for young people dem for the commercial transport sector, especially those wey dey hungry to dey operate CNG keke napep across we country. Minister of State for Youth Development, Ayodele Olawande, na im bin dey talk this one when e bin comot cloth on top the distribution of 2,000 CNG powered keke napep to fit take empowerment and knack Nigerian people dem, especially with young pikins dem, through the Presidential Compressed Natural Gas Initiative, PICNG. Ayodele chook mouth for the need for young people dem for this portal wey be say wetin dem wan use am do na to fit build transparency, make ojoro no happen or man no man around the process for young people dem to fit enter for the presidential CNG initiative for the transportation sector. That's why we come dey beg we young people o wey dey work for we commercial transport sector or those wey dey hungry say dem wan begin do that kind business, make dem rush go register and chop plate from the PICNG as ogbonge part of President Bola Tinubu palliative program. Away from obodo Naija tories, Kenya's parliament na dem don ready o, as dem don prepare every every to impeach the deputy president Rigathi Gachagua for one political drama wey don carry levels dem dey blow for different breeze wey fowl back don come open for some kind kurukere level inside the governing party on top say some people no happy with each other. Lawmakers na im dem don dey accuse the 59-year-old deputy president say im dey corrupt as they no even dey let government do work wey e suppose do and come dey practice say na only im people dem e go dey support, wey dem dey call ethnically divisive politics, amongst other charges wey dem don put for im body. Gachagua don talk say na lie o, all these accusations wey dem dey carry come na because say una no like my face and na propaganda e be, as e talk say na style style dem wan take do to pursue am comot for office. Gachagua na businessman from Kenya's biggest tribe, the Kikuyu, wey don be pass different orishirishi corruption scandals before before for am to come become deputy leader as President William Ruto's running mate for the election wey dem be fight wella put for August 2022. If dem go impeach am later, Gachagua na im go become the first deputy president wey dem go comot through this way since the possibility na im dem be introduce for the retouchlighted 2010 constitution for Kenya. Away Away from the serious stories for this 1 o'clock Pidgin News, we reach your side from Lagos Traffic Radio 96.1 FM. Sports news, where the Nigerian Football Federation, NFF, don dey shook their mouth, dey talk, dey go. Say Tosin Adarabioyo, na him gats reach out if e dey hungry am to play for the Super Eagles. Tosin na him be don move to Premier League giant Chelsea for summer, and e don dey hungry am to change where him go dey play for international level. The 27 years old, na him the former Super Eagles head coach Jose Peseiro be follow am relate last year, and dem even give am the chance to play for the team, but be turn am down as e talk say he be never ready. The Nigerian Football Federation don come yarn o, say na by himself e go use him mouth come talk say, "Fine girl, I like your style." If you know say you wan come play for Nigeria, so that dem go fit consider am as player of the Super Eagles. Just before we carry we kaya comot, abeg, sabi say those wey use leg dey waka for road, dem full we road. So therefore, always check out for them before you speed your motor go cross person. You go fit follow and like us for we social media platforms on top X, Traffic Radio 961. For Facebook, Lagos Traffic Radio 96.1 FM. Instagram, Lagos Traffic Radio 961. Don't forget say if you dey watch we news and programs live on top we YouTube channel, Traffic Radio 961. And enter we website to sabi better on top we station, www.trafficradio961.ng. Shey una sabi say the Sanwo-Olu administration na be supply 86,000 dual furniture sets, carry give 775 public schools dem inside obodo Lagos. If you enter the Lagos State government website, boku informate full am of wetin your government dey do. Say you wan follow we newsroom relate, abeg send that message to info@trafficradio961.ng. Na so we carry take kak put for we 1 o'clock Pidgin tori for this afternoon as Adesuwa Ejoyokon carry take package am come. My own name na Micah Arocha, wey be carry the tories enter una ears for this 20 minutes. Lunchtime waka, waka pass Tuesday show go dey continue after this break. Una good afternoon. From point to point on the road, rails, and waterways, we bring you up to speed with the latest traffic news, views, and comments from transportation experts. Traffic Radio 96.1 FM. Traffic news round the clock.